1236. Ragazzi, avete visto? Ho l'option dell'iPhone 11 Ultra. Andiamo alle macchine. Guarda là! Quella neve? Ah. Ma visto che ruote hai? Io ho le scie finte. Davanti. Ciao. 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 Lo meto su YouTube, Renato Zilio. Numero uno. Ciao, numero uno, sì. Sono anch'io. Lo meto su YouTube, sì, Renato Zilio. Andate su YouTube a vederlo. Perfetto, dove? Su YouTube, Renato Zilio. Renato Zilio, sì.